الثالث على مذهب الحنفي فيما يتعلق عن المعاملات خاصة في باب البيوع. واليوم إن شاء الله سوف ندرس ونتحدث ونخوض في قضية باب السلم. فبعض العلماء يرون بأن السلم جزء من البيع لما فيه ماذا الشروط والأركان وصحة هذا البيع، وبعضهم يقولون بأن هذا نوع من العقود أي لا يدخلها في باب البيع. ولكن طبعا في مذهب الحنفي هو نوع من البيع وله أركان والشروط، وهذا من بعض الفقهاء يقولون هذه من المستثنيات في البيوع، لأن البيوع أو البيع لابد أن يكون هناك المبيع معلوما وليس مجهولا. فبيع السلم يعني بيع لا يوجد فيه المبيع، وإنما فقط يذكر فيه الوصف وكذلك المقدار والوزن إذا كان موزونا، أو العدد إذا كان معدودا، أو إذا كيلا إذا كان موكولا أو ماكيلا. طيب إن شاء الله سوف نستمع تقديم المقالة من مجموعة العاشرة حول هذه القضية، فليتفضل مشكورا. موجود صاحب المقالة؟ ألو؟ موجود يا أستاذ. تفضل. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-Muhtaram Ustaz Imam Sujoko Al-Majistir wa jami'ul asdiqa al-mahmubin, nahnu minal majmu'ah al-ashirah sanuqaddim lakum al-maqalah alladhi yubhasu fiha an aqdis salam wa a'dha hadhihi al-majmu'ah yakni ana nafsi afliyan ulumillah kal mutakallim al-awwal thumma Alfi Muzakki Putra kal mutakallim as-sani wa al-mutakallimah as-salisah yakni Amalia Amrun Najah. Wa mal asif ya Ustaz lianna amaliyat la tastati an tahdur ila hadhihi Zoom lianna asyabakat fi baitihi dhaif jiddan wa qabla qalil yursil ilaina fi'in faqad Ustaz li syarhi ma yata'allaq bi aqdi salam mubasharatan faqat naftah hadhihi al-maqalah hadha al-mabhath bi suratil Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Muhtawayat al-bahsi yakni hadhihi al-maqalah tatakawan an al-mabahith al-ula yakni mafhum salam wa tsani rukun salam wa atharu iqadihi wa tsalits ma yajuzu fihi salam wa ma la yajuz ar-rabi syurutu sihhati salam wal khamis al-ahkam al-'ammah li aqdi salam. Mafhum salam lughatan wa istilahan. Lughatan as-salam ma'khudh min al-fi'li aslama wa masdaruhu islamun. Aslama yuslimu islaman. Yuqal aslama fi sya'irin maknahu a'ta salaman fihi. Wa maknahu as-salaf
waznan wa maknan. Jadi secara bahasa salam ini morodif dengan salaf. Kalau di kitab-kitab hadis di Sahih Muslim di sana kitabus salaf, bukan kitabus salam, tapi maknanya itu sama. Wazan, bentuk lafadznya dan makna itu sama dengan salaf. Itu akad pemesanan gitu. Wa aslafa bi maknan wahidin wal ismu as-salam. Wa fi syar'i indal Hanafiyah annahu bai'ul ajil bil ajil. Terminologi secara terminologi menurut Imam Hanafi, salam itu adalah bai'ul ajil bin ajil. Jual beli al ajil, sesuatu yang pembayarannya dibayar pada tenggat waktu tertentu atau secara tunda, bil ajil dengan barang yang dibayar pada saat itu juga secara kontan gitu. Au huwa Balik. aqdun kebalik. Balik. Al ajil itu yang secara kontan, Ustaz. Bukan, yang tertunda itu barangnya, bukan bayarannya, bukan harganya. Ya, harganya dibayar secara kontan dan barangnya akan diberikan pada tenggat waktu tertentu secara tunda gitu. Au huwa aqdun yasbutu bihi al-milku fi tsamani ajilan. Jadi samannya itu diberikan secara ajil, secara kontan, wa fil musman ajilan, dan barang yang dipesan itu akan diserahkan pada saat tenggat waktu tertentu atau secara tunda. Wa huwa masyru'un bil kitabi was sunnah wal ijma'. Wa Syafi'iyah qalu anna salama bai'u syai'in mausufin fi zimmatin bi lafzi salamin. Sedangkan istilah menurut ulama Syafi'iyah, yaitu salam adalah jual beli barang mausufin yang disifati fi zimmatin, di dalam tanggungan. Kenapa di dalam tanggungan? Karena tadi ajil bil ajil, bayar duluan akan tapi barangnya belum ada dan akan diserahkan pada waktu yang ditentukan pada tenggat waktu tertentu. Bilafzi salamin, dengan lafadz salam. Jadi kalau Imam Syafi'i itu harus menggunakan sigot salam. Wa indal malikiyah huwa as-salamu aqdu mu'awadatin yujibu syughla zimmatin bi ghairi ainin wala manfaatin ghairi mutamathilil iwadaini. Sedangkan menurut Imam Malikiyah, salam adalah akad pertukaran yang menyebabkan syughla zimmatin, yang menyebabkan tanggungan bi ghairi ainin wala manfaatin, tanpa adanya barang dan juga tanpa adanya manfaat. Jadi pada pembayaran itu, seorang yang membayar itu belum mendapatkan barang yang dibeli secara langsung atau manfaat yang dibeli secara langsung gitu. Wa ammal Hanafiyah qalu as-salamu aqdun ala syai'in yasihu bai'uhu mausufun terpotong ini. Wa ammal Hanabilah as-salamu aqdun ala syai'in yasihu bai'uhu mausufun fi zimmati ila ajalin. Sedangkan menurut ulama Hanafiyah, salam adalah akad atas pembelian sesuatu yang pembelian itu sah, mausufun yang disifati fi zimmati ila ajalin, akan tapi itu masih ditanggung atau pembayarannya akan diserahkan pada tenggat waktu tertentu gitu. Lanjut, masyru'u aqdi salam sabitun fil Qur'an was sunnah wal ijma' al awal minal Qur'an, yakni fi suratil Baqarah ayah mi'ataini wa isna wa samanin, yakni qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamma faktubuh. Wa amma sunnah
fama rawahu al-Bukhari an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma qala qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinah wa hum yuslifuna bit-tamri as-sanataini was-salasi faqala man aslafa fi syai'in fa fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Jadi di hadis ini sangat jelas sekali bahwasanya Nabi pernah bersabda tentang akad salam, yaitu man aslafa fi syai'in, barang siapa yang berakad salam dalam sesuatu fa fi kailin ma'lumin, maka itu harus disifati dengan ukuran yang jelas yang diketahui, waznin maklumin, dan berat yang diketahui, ila ajalin maklumin, sampai pada tenggat waktu yang telah ditentukan juga. Wa ammal ijma'u faqad ajmatil ummah ala jawazis salam, dan secara ijma itu udah disepakati oleh para ulama bahwasanya akad salam ini adalah akad yang boleh gitu. Ruknuhu asaru in iqadihi. Ruknus salam yakni as-sighah kal bai'i tamaman. Jadi rukun-rukun dari salam itu sama dengan rukun-rukun jual beli. Fa huwa yan'aqidu bil ijab wal qabul. Itu akan sah dengan adanya ijab dan qabul. Akan tapi ulama itu masih berbeda pendapat tentang sigot yang digunakan dalam ijab dan qabul dalam salam. Wa amma asarun iqadis salam fahuwa subutu milkiyatil badalaini. Jadi dampak dari sahnya akad salam itu yakni subutu milkiyatil badalaini. Jadi dua barang yang akan ditukar itu akan menjadi kepemilikan gitu. Misal kita memesan kurma sekilo dengan harga 30.000. Jadi harga 30.000 itu akan subut menjadi milik penjual, dan kurma itu akan menjadi milik pembeli gitu maksudnya. Al-ikhtilaf fi sighatil ijab wal qabul wa amal ikhtilaf bainal fuqaha fi sighatil ijab wal qabul yakni amma indal Hanafiyah wal Malikiyah wal Hanabilah huwa lafdzus salami was salafi wal bai'i. Jadi menurut jumhur, yakni Imam Hanafi dan Maliki dan Imam Hambali, bahwasanya lafaz yang digunakan dalam sigot akad salam itu bisa menggunakan akad salam, salaf, dan baik. Bi ayyakul rabbus salami aslamtu ilaika kaza. Orang yang mesen tuh mengatakan saya menyerahkan kepadamu ini duit sekian, atau aslaftu, itu sama aja. Wa qala al-akharu qabiltu, dan yang jual tuh bilang qabiltu, ya saya menerima. Au yaqulu al-muslim ilaih, muslim ilaih itu adalah orang yang dipesani ya. Bi'tu minka kaza, saya akan menjual ini kepadamu. Wa zakara syaraitu salam. Faqala rabbus salami qabiltu. Maka orang yang memesan itu mengatakan qabiltu. Jadi kalau menurut jumhur, walaupun tidak menggunakan sigot salam, menggunakan sigot baik yang kedua tadi, itu sah. Sedangkan menurut madhab Syafi'iyah itu enggak. Itu harus menggunakan lafaz salam. Yakni qalu la wasyafi'iyah qalu la yan'aqidu salamu illa bi lafdis salami awis salafi li annal qiyas alla yan'aqidu aslan li annahu bai'ul ma'dum. Karena menurut Imam Syafi'iyah itu kalau memang dikiaskan dengan baik, itu merupakan baik yang enggak sah, karena syarat dari baik dari Imam Syafi'i itu kan harus takobud, harus ada pada majlisil akad. Sedangkan salam ini enggak ada gitu. Jadi ini tetapnya di sunnah, enggak dikiaskan dengan jual beli. Illa anna syar'a warad bi jawazihi bihadzini al-lafzain. Karena syara itu datang atau menjelaskan dengan kebolehan menggunakan dua lafaz tadi itu, salaf dan salam. Summa nahtu ilal mutakallim asani, yakni Alfi Mudzakkir Putra. Wa alaihi falyafadhal. Baik, syukran. Ya. Saya astamir yakni at-matlubus salis ma yajuzu fi as-salam wa ma la yajuzu. Yaqa as-salamu sahihan fil asya'i allati taqbalu ta'yini bil qadri.
ay al-qail wal wazni wal zar'i wal wasfi, ay al-jaudah wal jara'ah. Jadi salam itu sahih atau boleh dilakukan pada sesuatu yang dapat diterima dengan menjelaskan dengan kadar, yaitu baik kail wal wazin wal zara' wal safa, dan bisa juga dijelaskan baik buruknya. Ini kualitas terbaik dan kualitas terburuk. Wal wujudu mithluhu fil aswaqi min zamanil aqdi ila hululil ajal. Dan dia itu terdapat juga contoh barang yang mau disalam itu pada pasar pada saat akad itu terjadi. Ay yakunu mimma yata'ayyanu bita'yini li'anna salam fi hadzal asya'i la tufdi ila niza'. Itu semua karena apa? Karena salam itu tidak mengarahkan kepada pertengkaran atau perselisihan. Makanya harus jelas gitu. Wa ala hadza jadi assalam fi makilati kal azraq wal adas wal zaid wal asil was samak dan yang pertama itu apa? Salam itu boleh pada makilat yang dapat ditimbang seperti adas, nasi dan madu, pokoknya semua yang bisa ditimbang. Ikan, timah, besi, kapas dan lain-lainnya. Wal mauzunat ma'adam nuqud min az-zahabi wal fiddati anna athmani wa musamma fihi la budda ay yakuna musammanan. Yang kedua itu boleh pada timbangan. Makilat dan mauzunat ini intinya bisa sama-sama ditimbang gitu, tapi beda cara penimbangan gitu. Yang kedua itu timbangan, tapi pada timbangan ini tidak boleh terjadi pada harga pada uang, yaitu seperti dari yang pada zaman itu menggunakan emas dan perak. Karena pada salam itu keduanya itu adalah memerlukan harga, akan tetapi emas dan perak itu merupakan harga. Jadi gimana kita memesan barang dengan harga, tapi harga itu yang kita alwanu alwanu khasbas wal burtukal wal limun wal awani wal masnu'ah minat turabi wa ghairi zalik min mudadiyat wal mazru'at. Dan salam juga boleh pada jenis kayu, buah-buahan, jeruk, kerajinan dari tanah, baik perkakas maupun perabotan gitu yang dari tanah. Wa amma mazru'ati fayajri fiha salam bi zikri zar'i wa sifatin wa san'ah wa dzalika likai tarfa'ul al-jahala bi zikri hadzal asya'. Dan pada mazru'at atau pada hasil bumi atau tanaman, kita itu boleh melakukan di sana salam, yaitu dengan menyebutkan kualitas dan jenis tanaman pertama, kualitasnya, dan gimana cara pengerjaannya. Itu semua disebutkan agar tidak ada yang tidak tahu dan di akhir menimbulkan pertengkaran. Wa ma al-ma'dudati allati la tafawat kal jauz wal bait li'anna al-adadi mutaqarib al-ma'lumul qadri wal matbut al-wasfi wal maqdurut taslim wa yujuzu assalam fihi. Dan adapun bilangan-bilangan yang tidak sama seperti kacang, kan kalau kita nimbang kacang pasti nggak sama ya, ada yang besar, pasti dalam timbangan itu tidak sama jumlahnya, dan telur dan perkiraan jumlahnya adalah diketahui dan kuantitasnya akurat dan tepat, deskripsinya dapat disampaikan sehingga dibolehkan pada itu salam, yaitu pada telur dan kacang-kacangan, walaupun dalam timbangannya itu pasti jumlahnya tidak berbeda. Dan pada telur tersebut terdapat perbedaan ulama. Imam Abu Hanifah tidak membolehkan salam padanya. Jadi tidak boleh salam pada telur karena tidak pas gitu. Tapi Imam Malik membolehkannya dengan menghitung. Jadi Imam Malik itu membolehkan pada telur itu dengan hitungan. Wa amma waraqa fa yajuzu assalam fihi walakin yalzim bayanu jismi wa nau'i wa sifati fi awani wal adawati allati ta'mal min at-turabi kal kullah wa nahwiha. Wa jadi assalam fiha bisyartin ay yakuna bayanuha bisurati la tuqbal at-tafawat. Dan salam juga boleh pada kertas, misalnya kayak ada seorang pelukis, dia tuh salam kepada seorang untuk membuat kanvas, dan tapi dengan syarat dia tuh menyebutkan jenisnya, ukurannya gitu, agar tidak ada perselisihan di akhir. Dan dari peralatan yang terbuat dari tanah juga boleh salam padanya, yaitu kalau peralatan itu yang terbuat dari tanah dia itu dengan gambar yang tidak ada variasi padanya. Next.
Selanjutnya ya. Ma la yajuzu fi as-salam. Ya, al-awwal yakni amwalul lati la tajri fiha as-salam wa la yasihu fiha allati la yakunu miqdaru wal wasfi wal qaba'il ta'yin. Harta itu tidak boleh disalam dan tidak sah, dan uang yang jumlahnya tidak, ya karena kenapa harta tidak boleh di apa, karena harta itu kayak seperti emas dan perak, dia itu adalah harga, gimana kita membayar harga dengan harga. Wa Astani itu al-hayawanat. Al-hayawanu ala itlaq wa yadkhulu fiha hazi jami'ul ajnas al-hayawan hatta asafir. Dan tidak boleh salam pada hewan. Tapi ini menurut pendapat Imam Abu Hanifah dan As-Sawri dan fuqaha Irak. Tapi menurut Imam Malik dan As-Syafi'i dan Ibnu Umar berpendapat bahwa boleh dilakukannya salam pada hewan-hewan tersebut. Wala fi ma la yujadu fi al-aswaq min waqtil aqdi ila hululil ajal li'anna al-musallam fihi alladhi la yata'ayyan miqdaruhu wasfihi yakunu majhulan wa zalika mimma yufdi ila al-munaza'ah. Yang ketiga itu apa-apa yang tidak terdapat, barang yang mau disalam itu tidak terdapat pada pasar pada waktu itu. Karena kalau tidak terdapat di pasar pada waktu itu akan memerlukan apa? Dan misalnya lanjut dulu. Wa allati la tujadu fi ba'dil buldani wa tataqatta'u fi ghairiha fala yajuzu fiha as-salam fil baladi allati tanqati' fiha lianna la yumkin ihdaruha illa bimashaqqati azimatin fayajizu anit taslimi amma fil biladi allati tujadu fiha. Jadi karena kalau barang di suatu negara itu tidak ada, contoh mau disalam dan adanya di negara lain, jadi di negara itu tidak boleh dilakukan salam, karena kalau dilakukan salam kemungkinan tidak bisa, dan dia itu harus memerlukan tenaga yang besar untuk menghadirkan suatu barang gitu. Dan yang apa? Ustaz? هذا المثال يعني في الزمن القديم، يعني إذا كان هذا المبيع في بلد آخر فلا يجوز السلام إلا في ذلك البلد. ولكن بالنسبة لليوم يا إخوة، يعني هناك الوسائل والخدمات لإيصال أو لإرسال هذه المبيعات يعني بسهولة. مثلا الآن كثير في ماذا البضائع الذي يستورد من بلاد المجاورة أو من بلاد البعيدة، مثل ما شهدنا اليوم، واحد يشتري عن طريق أونلاين مثلا من الصين ومن اليابان وحتى من أوروبا ومن أمريكا الآن كثير. لكن لا بأس أن نقرأ أولا في هذا الكتاب لا يجوز السلام إلا في ذلك البلد الذي يوجد في ذلك البلد هذا العين. تفضل. Baik. Wa alaihi fala yakunu as-salam fi tuffa wa rumman wa ghairiha minal qaimiyat. Dan para imam mazhab itu berpendapat tentang jual beli salam pada barang-barang yang dapat dihitung, tapi satuannya itu dapat terlebih atau berkurang keadaannya. Seperti pada buah delima semangka, yaitu Imam Hanafi berpendapat tidak boleh salam padanya, baik secara dihitung maupun secara ditimbang. Akan tetapi Imam Maliki berpendapat boleh secara mutlak, dan Imam Syafi'i boleh dengan cara ditimbang, dan Imam Hambali boleh dengan cara dihitung secara mutlak. Mungkin azamin ini nastamil dalam mutakallim al-ati. Na'am, syukran ya Alfi. وهذا من سهم أختنا عملية أمر النجاة ولكن نعتذركم لأني لا أستطيع أن إجرائي أن أريد الصوت و PPT معا
la astati an a'mal asad min amaliyah. Wa lidzalik ana saujarrib awalan lil qiraah wa syarh mastata'tu. Wal bahas al-ati yani an syuruti sihhatis salam. Yustaratu li sihhatis salam ma yustaratu li sihhatil bai' amatan. Wa qad taqaddamat. Itu udah dijelaskan syarat-syarat sahnya jual beli pada kelompok sebelumnya. Jadi syarat sah salam itu sama dengan secara umum sama dengan jual beli. Wa yuzadu 'alaiha huna syurutun khassatun bihi la yasihhu biduni tawafuriha jami'an. Akan tapi ada syarat khusus yang dari akad salam yang berbeda dengan akad jual beli, yakni wa hadhi syurut ala anwa'in. Al-awwal syurutun tata'allaq binafsil aqdi, syarat yang berhubungan dengan akadnya. As-sani syurutun tata'allaq biroksil mal, syarat-syarat yang berhubungan dengan roksul mal, dengan uang pembayarannya. Yang ketiga syurutun tata'allaq bil muslam fi, syarat-syarat yang berhubungan dengan muslam fi, barang yang dipesan. Syurut tata'allaq binafsil aqdi. Zahabal jumhur, yakni al-Hanafiyah wa Syafi'iyah wal Hanabilah ila anna syurut al-muta'allaqah binafsil aqdi ta'udu ila syaratin wahidin hiya al-battatu. Jadi menurut jumhur ulama, madhab Hanafi, madhab Syafi'i dan madhab Hambali, syarat yang berkaitan dengan akad yaitu adalah al-battat, yaitu secara kontan gitu. Artinya nggak bisa kedua orang yang berakad robus salam dengan muslam fi itu nggak bisa mensyaratkan hiyar syarat gitu. Wadzalika yahlul salamu an hiyari syarti. Oleh karena itu salam itu terbebas dari hiyar syarat. Kalau ada hiyar syarat berarti menurut jumhur itu akad salamnya itu batal. Fa iza ba'a salaman wa ishtarata li nafsihi aw lil mushtari khiyar syarti fasada salamu lina'idamil batati fihi biqiyami khiyarin. Jadi apabila salah satu dari mustari atau bai' yang mensyaratkan adanya hiyar syarat, misalkan kalau selama 3 hari saya kembalikan, selama 3 hari ada kerusakan saya kembalikan, misal ada begitu, maka menurut jumhur itu batal akad salamnya. Wa dhahaba Malik ila jawazil khiyar muddatan la tazidu ala salasati ayyam. Sedangkan menurut Imam Malik, madhab Malikiyah, boleh melakukan khiyar syarat selama tidak lebih dari 3 hari. Li'annaha qalilatun, karena 3 hari itu adalah jangka waktu yang sedikit. Li'annahu yajuzu ta'khiru qabdi ra'sil mali ilaiha fis salami indahu kama saufa ya'ti. Intinya kalau menurut madhab Malikiyah ini memperbolehkan mensyarat atau melakukan khiyar syarat selama tidak lebih dari 3 hari. Yang kedua, syurutun tata'allaq bi ra'sil mal. Zahaba jumhurul fuqaha ila qabdi ra'sil mali fi majlisil aqdi. Jumhur berpendapat bahwasanya qabdi ra'sil mal, penyerahan uang itu harus terjadi pada majlisil aqdi. Wa khalafa Malikun fi ra'sil mali al-ain. Faqala la yustarat fihi al-qabdu li ta'ayyunihi bidunihi. Itu tidak disyaratkan diserahkan pada majlisil aqdi. Li ta'ayyunihi bidunihi, karena ra'sul mal itu kan ditentukan dengan yang lainnya gitu. Wa syurutuhu al-ukhra muta'addidah. Syarat-syarat yang berkaitan dengan ra'sul mal itu banyak, di antaranya bayanu jinsihi, jenisnya harus dijelaskan, bi annahu darahim aw dananir aw fulus, yaitu pembayarannya menggunakan dirham, dinar atau fulus, uang kertas gitu. Yang kedua, baya'u nau'ihi, menjelaskan macamnya.
bi annahu dirhamun fathiyatun au dananir naisaburiyatun au qamhun sakiyun. Ditentukan dulu itu macamnya seperti apa. Apakah itu dirham fatahiyah atau dinar naisabur atau gandum saki, gandum yang diperoleh dari siraman. Bayanu sifatihi. Yang ketiga harus dijelaskan sifatnya. Bi annahu jayyidun, apakah itu jayyid atau baik, au rodi atau kualitasnya buruk, au wasat atau ya standar lah. Yang keempat, bayanu qadrihi idza kana mimma yuba'u bil qadri. Jadi kalau penjualannya itu barang yang bisa diketahui kadarnya, itu harus dijelaskan kadarnya. Kal makil seperti takarannya, wal mauzun dan takaran beratnya gitu harus dijelaskan pada saat majlisil akdi. Kemudian syurutun tata'allaq bil muslam fih. Yang pertama, bayanu jinsihi. Harus dijelaskan jenisnya juga. Fayunassu ala annahu hintotun. Harus ditegaskan apakah muslam fihnya barang yang dipesan itu hintot atau kuten atau katun au ghairu dzalika. Yang kedua, bayanu nau'ihi min annahu hintotun ba'liyatun, gandum yang kalau saki tadi itu kan disiram gitu. Ba'liyatun mungkin tumbuh disiram itu hujan gitu. Kalau bi'liyatun melalui pengairan. Au sakiyatun atau secara ditumbuhkan secara tadah hujan gitu mungkin. Qasnun tawilut tilah au qasiruha. Ini ma'afham mal maksud bitilah. يعني هو نوع من القطن. Nau minal qutn. وما هو Qad الطيلة؟ طيلة أو طيلة بالطاء لأن بعده قصير tawilatut فلعله tilah, Ustaz. Tawilatut tilah au بالتاء ولا qasiruha. بالطاء؟ Awalan tawilatut tilah. طويل الطيلة أو Nah, Ustaz. قصيرها. Nah, Ustaz. Hadza يعني nau' ربما min قطن qutn. من نوع طويل وقصير. Nah, Ustaz. Wasalis yakni bayanu sifatihi bi annahu jayyid aw radi aw wasat. Warabi bayanu qadrihi bi bayani kailihi wa wasnihi wa adadihi. Thumma hunaka al-masail al-khilafiyah baina al-fuqaha. Al-awwal ittafaqal fuqaha ala an yakuna al-muslim fih mimma yumkinu dabdu qadrihi wa sifatihi bil wasfi ala wajhin la yabqa ma'ahu ba'dal wasfi illa tafawud yasirun. Jadi ulama udah bersepakat bahwasanya muslim fih barang yang dipesan itu harus merupakan sesuatu yang diketahui kadar dan sifatnya gitu. Walakinnahum ikhtalafu fi tatbiqihi tausiatan wa tatyiqatan. Akan tapi ulama masih berbeda pendapat tentang penentuan sifat itu. Fadhahabal Hanafiyyah illa anna dzalika la yatawaffar illa fil misliyat. Kalau ulama Hanafi berpendapat bahwasanya barang yang dipesan itu harus barang yang misliyat, yang bisa yang ada padanannya gitu. Wahia al-makilat wal mauzunat wal adadiyat al-mutaqaribah wal dzira'iyat al-mutaqaribah. Idza amkana dabtu sifatiha. Jadi menurut ulama Hanafi yang dimaksud misaliyat itu adalah barang yang bisa diketahui ukurannya, ukuran makilat itu ukuran volumenya kayak liter. Wal mauzunat itu beratnya, wa adadiyat itu jumlahnya. Al mutaqaribah wal dzira'iyat dan ya dzira'iyat mungkin panjangnya gitu. Kal hintoh seperti gandum, masyair, gandum juga, walamiyah, wal bid, wal kumash.
Wa dhahaba al-Malikiyah wa Syafi'iyah wal Hanabilah ila adamil hisri bil misaliyat. Kalau ulama Maliki, Syafi'i dan Hambali itu tidak hanya terbatas pada barang-barang misaliyat. Wa dhahaba al-Hanafiyyah wal Hanabilah ila ayyakuna al-muslim fi mimma yata'ayyanu bit-ta'yin fil muawadat. Fayakhruju min dzalika ad-darahim wad-dananir li'annaha la taqbalu ta'yina fi uqudil muawadat. Kalau ulama Hanafiyah dan Hanabilah, muslim fih itu harus berupa barang yata'ayyan bit-ta'yin yang bisa ditentukan gitu ketika penyerahan, ketika penukaran dua barang tersebut. Maka oleh karena itu ulama Hanafi tidak sah memesan barang ini ad-darahim wad dananir yang berupa dirham dan dinar. Li'annaha la taqbal at-ta'yin, karena tidak menerima at-ta'yin fi uqudil muawadat. Wa dhahaba al-Malikiyah wa Syafi'iyah ila jawazi ja'lil muslim fi asmanan mutlaqatan. Akan tapi menurut ulama Malikiyah dan Syafi'iyah itu boleh memesan barang yang berupa asman, yang berupa harga gitu. Enggak harus berupa barang, tapi harga itu juga bisa. Li'annaha mimma yakbalut ta'yin indahum, karena menurut mereka asman itu termasuk sesuatu yang menerima ta'yin, yang bisa ditakyin, bisa ditentukan. Wa dhahaba al-jumhur hadza al-mas'alah tsalisah wa dhahaba al-jumhur yakni al-Hanafiyah wal Malikiyah wal Hambaliyah ila wujub istiratil ajal fil muslim fih. Kalau menurut jumhur, yakni madhab Hanafi, Maliki dan Hambali, itu wajib mensyaratkan ajal pada muslim fihnya, itu harus secara tegas akan diserahkan pada tenggat waktu tertentu, harus ajal gitu. Fa idza ja'ala halan lam yasihha, maka kalau itu dijadikan halan secara kontan pada akad, itu tidak sah akad salamnya, karena itu akan seperti jual beli. Wa dhahaba asy-Syafi'iyyah ila sihhatis salam halan wa muajjalan. Kalau Syafi'iyah itu memperbolehkan salam secara halan wa muajjalan, secara kontan atau secara tunda gitu. Fa idza ishtarata rabbus salam al-ajal jaza. Wa idza ishtarata al-hulul jaza aidan. Apabila mensyaratkan secara ajal, secara tunda itu juga boleh. Dan kalau diserahkan secara hulul, secara kontan pada waktu akad, itu juga diperbolehkan menurut madhab Syafi'iyah. Al-mawdu' al-akhir yakni al-ahkam al-ammah yang di salam, hukum-hukum yang secara umum pada akad salam. Yang pertama, idza kana ra'sul mal ainan wa raddahu bil bai'i ala rabbis salami bil aibi. Bil aibi afan. Idza kana ra'sul mal ainan wa raddahu bil aibi ala rabbis salami aw dhabata bil istihqaq hatta walau kana ar-raddu aw ad-dabtu ba'da ijra'il aqdi wa ba'dal iftiraq minal majlis fassalam mufasikhun. Jadi kalau ra'sul malnya itu berupa ain, akan tapi dikembalikan kepada Rabbus salam, kepada orang yang memesan itu karena adanya aib itu, maka akad salamnya itu fasah, batal, karena adanya cacat pada alat pembayarannya dari Rabbus salam. As-sani yabtulu aqdus salami idza kana fihi syartun li ahadil muta'aqidaini aw lakuma. Wa hadza al-ara' inda al-Hanafiyah alladzi la yaqbal khiyar syarti fi aqdi salam. Wasalis idza hadatsa fil muslim fi aibun wa huwa fi yadi rabbis salami bi afatin samawiyatin aw bi fi'lin ajnabiyyin. Bagaimana kalau muslim fi barang pesanannya itu setelah diterima oleh Rabbus salam, orang yang memesan, itu ada aibnya yang disebabkan oleh afat samawiyah, yang
ya karena rusaknya itu secara alami mungkin. Abi fi'lin ajnabi atau sebab tindakan orang lain, mungkin kurirnya gitu sebagai pihak ketiga. Fal muslam ilaihi mukhayyarun baina istirja'il muslam fi wa baina tarkihi fala yalzamuhu syai'un. Maka muslam ilaih itu diberi pilihan antara dia menarik kembali barang miliknya atau membiarkannya. Kalau dibiarkan gimana? Fala yalzamuhu syai'un. Maka dia tidak wajib membayar ganti karena itu rusaknya sebab afat samawiyah atau fi'lin ajnabi, bukan sebab kelalaian dia sendiri. Ar-rabi idza kafala fi majlisil aqdi ahadun bi ra'sil mali al-hawwala ra'sal mali ala ahadin nasi fa in sallamahu fi dzalikal majlis rabbus salam awil kafilu awil muhal alaih ilal muslam ilaihi kana salam sahihan wa illa fahuwa wal kafalah wal hawalah ma'al butlan. Wa hadzal afham jayyidan Ustaz. Mal murad يعني إذا كان عقد السلام يعني بالكفالة مثلا بين مثلا رجل ألف ورجل باء يعني يتعاقدان في بيع السلام ثم البائع والمشتري المشتري هو المطلوب لدفع رأس المال ولكن هو يقول أو هناك رجل ثالث يقول أنا كفيل أو أنا الذي سيدفع هذا رأس المال أو هذا المشتري يحول رأس المال إلى رجل ثالث هذا يجوز في الأصل في بيع السلام. بيع السلام الأصل يعني يتكون من البائع والمشتري. البائع يعني مسلم إليه والمشتري هو رب السلام بين مسلم إليه ورب السلام. فرب السلام هو المطلوب لدفع رأس المال ولكن يجوز أن يكون هناك كفيل رجل ثالث يكون كفيلا أو يكون محال عليه يعني من له يعني يطلب منه أن يدفع هذا الرأس. هذا يجوز بيع السلام بطريقة وجود الكفيل أو المحال عليه الذي سيدفع هذا الثمن أو هذا رأس المال. إذا كان ولكن فإذا سلمه ذلك في المجلس رب السلام فإن سلمه في ذلك المجلس رب السلام أو الكفيل أو المحل عليه إلى المسلم إليه كان السلام صحيحا وإلا فهو والوكالة والحوالة مع البطلان بالشرط أن يكون هذا الدفع أو هذا الثمن أو هذا رأس المال أيضا يدفعه في ذلك المجلس لأن من شروط صحة السلام يعني بيع بثمن عاجل مع مثمن آجل. الثمن لابد أن يكون معجلا والمثمن مؤجلا. فإذا كان الكفالة أو الحوالة لا يدفع في ذلك المجلس فهذا البيع باطل لا يصح فيه السلام لأن السلام لابد أن يكون وجود الثمن في ذلك العقد. Mafhum? Mafhum atau ghairu mafhum? Jadi baik salam ini boleh ya, yang membayar pihak ketiga, namanya kafil. Kafil itu penjamin atau dhamin. Ya, misalnya si A dan si B ada transaksi jual beli salam, namun si B yang seharusnya dia membayar, dia mengalihkan bayaran itu kepada orang ketiga. Nah, orang ketiga ini bersedia untuk menjadi kafil atau penjamin bayarannya. Atau sebagai muhal alih ya, orang yang dialihkan bayarannya itu kepada dia. Dan dia bersedia dan dibayar di saat itu, maka ini sah. Salam seperti ini sah, pihak ketiga yang membayar. Namun kalau tidak dilakukan pembayaran di masa itu, maka tidak sah. Karena salam itu harus ada bayaran di depan, ya, dibayar di muka dan barangnya belakangan.
inti dari salam. Oke, Fadal. مفهوم أستاذ. نعم شكرا أستاذ. سنستمر إلى لو بعده يعني الخامس لا يجوز التصرف في رأس المال ولا في المسلم فيه قبل قبضه. Jadi transaksi fi ra'sil mal wala fil muslim fi qabla qabdihi, sebelum diserahkan itu dilarang untuk dikelola untuk hal yang lain gitu. Summa as-sadis idza talifal muslim fi wa qad hayyahu al muslim qabla ay yatasallamahu rabbus salam fal khasara 'alal muslim wala yang fasih bidzalik aqdus salam. Apabila barang yang dipesan itu talif, rusak ya, sebelum diterima oleh Rabbus salam, sebelum diterima oleh orang yang memesan, maka kerugiannya ditanggung oleh muslim ilaihnya kepada penjualnya. Akan tapi akad salamnya tidak batal. Wa yujbarul muslim ala taslim mislihi ila rabbis salam. Dan muslim itu harus menyerahkan barang yang serupa gitu sebagai ganti dari barang yang rusak tadi kepada pembeli. Summal akhir yakni idza waqa'a ikhtilafun bainal muta'aqidaini fi jinsil muslim fi kubilat al bayyinah na'am khata fil kitab al bayyinah bainahuma wa turjahu bayyinatu rabbis salam in waqa'al ikhtilaf bainahuma ba'da wuqu'il aqdi wa ba'da taslimil muslim ilaih as-saman wa idza lam takum bayyinatun jara at-tahaluf bainahuma. Apabila terjadi perbedaan di dalam jenis muslim fihnya, dalam jenis barang yang dipesan itu, apabila yang datang ternyata enggak sesuai dengan kriteria yang ditentukan gitu, maka kubilat al-bayyinah bainakuma. Itu keduanya sama-sama menunjukkan bukti gitu yang menguatkan dakwaannya. Akan tapi apabila sama-sama ada bayyinah, turjahu bayyinatu rabbis salam. Yang lebih diunggulkan adalah bukti dari yang memesan. Idza waqa'al ikhtilaf bainahuma ba'da wuqu'il aqdi. Apabila perbedaan antara keduanya itu terjadi setelah terjadinya akad gitu. Jadi apabila nggak sesuai ini kriteria, misal dia memesan kacamata 2 buah, ternyata yang datang 1 gitu. Jadi Rabbus salam, orang yang memesan itu menunjukkan bukti. Misal ini ketika check out itu ada 2 gitu, ternyata itu bisa diadukan nanti, dan itu dikuatkan menurut ibarat ini. Wa idza lam takum bayyinatun jara at-tahalluf bainakum. Apabila tidak sama-sama tidak bisa menunjukkan dalil, maka keduanya itu akan sama-sama melakukan sumpah gitu, halaf. Yumkin hadza minna idza wajadtum al-khataya wal mazallat naqulu afwan bi alfi afin summa nu'ti al-fursa li Ustaz. Tafadhal ya Ustaz. طيب شكرا على لمجموعة العاشرة على هذا التقديم بعنوان عقد السلام. وأعتقد تصورتم في أذهانكم ما هي هذا العقد، وهو عقد السلام. فربما نختصر من هذا الباب بأن السلام هو نوع من أنواع المعاملات المباحة والجائزة والمشروعة، وطبقها الناس كثير منذ زمن قديم حتى منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم، والناس يتسلمون يعني يسلفون ويسلمون في البيع لحاجتهم. قد يحتاج الناس البضائع والمبيعات، وهذه البضاعات لم تكن موجودة في ذلك الوقت ولكنه موجودة في الأسواق، فيدفع هذا المشتري للبائع وسيأتي البضاعة في وقت
معين على حسب الاتفاق، وهذا يجوز شرعا. ولكن بعض العلماء مثل الشافعية يرى بأن هذا البيع من المستثنيات، لأن أصل البيع لابد أن يكون وجود المبيع، وهو من أركان البيع. يعني البيع أركانها هناك الإيجاب والقبول أو ما يسمى بالعقد، ثم العقدان البائع والمشتري، ثم المبيع. يعني ومن شروط المبيع لابد أن يكون موجودا ليس فيه جهالة. فهذا بيع السلام، هذا المبيع لم يكن موجودا، أو في عبارة أخرى أن المبيع مجهول بمعنى لم يكن مرئيا، ولم يكن موجودا أمام المشتري والبائع، ولكن أجازه الشريعة إذا كان هذا المبيع في صفة معلومة وفي وزن معلوم، إذا كان هذه البضاعة موزونات، وفي كيل معلوم إذا كان هذه البضاعة من المكيلات، وفي عدد معلوم إذا كان هذه البضاعة من المعدودات، وفي ثمن معلوم. فهذه الشروط التي لابد من وجودها في هذا العقد أو في هذا البيع. إذن سواء كان هؤلاء العلماء الذين يرون بأن هذا جزء من البيع أو أنه من المستثنيات، فكلاهما صحيح أنه من أمر الذي أباحه الشارع، وهو بيع السلام مع هذه الشروط المتوفرة. وطبعا هناك أنواع من البضاعات أو من الأموال التي لا يجوز فيها أو لا يجرى فيها عقد السلام، فإن كان في اختلاف بين الحنفية والمالكية والشافعية، فمثل الحيوانات هذا عند المالكية لا يجوز عقد السلام فيه، لأن الحيوانات هذا صعب ضبطه أو صعب مقداره، لأن مثلا واحد يبيع البقر، وهذا البقر غير موجود مثلا في مكان بعيد. مثلا البائع يقول هذا البقر يعني جسمه هكذا، ورجله أو سمين أو الهزيل أو نحيف أو كثير اللحم، فهذا المقادير يعني صعب تقديره. فلذلك الحنفية يرون بأن مثل هذه الأشياء لا يجوز بيعها سلاما، ولكن عند المالكية والشافعية يرون بجواز هذا البيع، يعني وإن كان هناك الاختلاف في التفاوت، لكن تفاوت بسيط. إذا قيل أن هذا الحيوان ثمين، يتبادر في أذهان الناس أنه سمين، يعني واحد يعرف بأن السمنة هذه مقدارها هكذا، ولكن إذا تبين في الواقع أنه هزيل، طبعا هناك حكم، فيجوز لرب السلام أن يرد هذا المبيع ويأخذ الثمن، أو إذا أراد البائع أن يأتي بشيء آخر حسب ما اتفق عليه فله ذلك. طيب، طبعا هناك أمور أخرى الأمور العامة أو الأحكام العامة الموجودة في هذا العقد، مثل ما بينا في المقالة وفي كذلك في كتاب المقر. إذا حصل هناك تنازع بين المشتري والمبيع وحصل الاختلاف، فماذا يكون وماذا في حكم الإسلامي؟ فإذا كان بين البائع والمشتري لهما بينة، فالبينة لمن؟ فالبينة للمشتري أو لرب السلام إذا كان هذا النزاع بعد القبض وبعد أن تم العقد. ولكن إذا لم يكن هناك بينة، فيجرى فيه التحالف أو التقاسم، يحلف. فهذا مكانة الحلف في الإسلام، يعني مكان رفيع أو مكانة رفيعة والعالية في الإسلام الحلف. لماذا؟ لأنه استخدام اسم الله سبحانه وتعالى في المعاملات. فلذلك يا إخوة، الحلف هذا أمر عظيم في الحقيقة، ولكن الآن الناس أصبح متساهلين في الحلف، لا يخافون في في هذه لفظ الجلال. طيب، على كل حال،
تفضل لمن عنده استفسارات أو تساؤلات أو ربما هناك شيء لم يكن واضحا. تفضل لمن عنده السؤال أو مداخلة. تفضل. Afwan Ustaz, تفضل ana يا. Zakiyatun Nisa hadirah Ustaz, tadi terlambat masuk Ustaz. طيب عندك سؤال؟ La Ustaz. طيب تفضل لمن عنده سؤال حول بيع السلام. نعم يا أستاذ، عندي سؤال لمجموعة. تفضل يا فايز. نعم. السؤال يعني أولا يعني كما قد بحثتم يعني في المسألة السلام في مذهب الحنفية يعني لا يجوز بيع السلام في المسألة الحيوانات، ولكن كيف حكمه إذا كان يعني البيع في قطعة من اللحم، يعني المثال أحد الكيلو أو المثال 5 كيلو، هل هذا يجوز أم لا؟ ثم السؤال الثاني يعني مثال يعني إذا كان البائع يعني يسلم البضائع في وقت أسرع من الوقت المتفق عليه، nah, hal yajuzu lahu talaba si'rin idofiyyin am la? Mungkin hadza minni. تفضل. تفضل يا مجموعة. يعني السؤال كما أنه لا يجوز السلام في الحيوانات عند الحنفية، فكيف إذا كان هذا البيع يعني في صورة اللحم هكذا يا فايز؟ نعم. لحم الحيوان. نعم. طيب تفضل يا. المثال بعده. نعم تفضل. نعم. سأجرب بالإجابة يا أستاذ. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. آنفا قد شرحنا أن أحد ما لا يجوز سلامه عقد السلام فيه يعني الحيوانات يعني عند الحنفية لا يجوز لأن صعوبة ضبطه كما قد شرع أستاذ آنفا. وأما المذاهب الأخرى يعني قد جوز أن سلام في الحيوانات. وأما الحيوانات في صورة اللحم وهو مما يجوز سلامه لأن الحيوانات في صورة اللحم هو ما يستطيع أن يثبت أو يحدد بالكيل أو بالوزن الذي يعلم، مثل نشتري لحم الدجاجة 1 كيلو مثال، يعني يعرف ضبطه. فعندنا عند رأيي هذا صحيح عقد السلام فيه. والسؤال الثاني من فائز يعني أن ما السؤال فائز نسيته أنفا. يعني إذا كان البائع يعني يسلم البضائع في وقت أسرع، nah, من الوقت المتفق عليه، hal yajuzu lahu talaba si'rin idofiyyin am la? Minta tambahan gitu karena cepat. Kama fahimtu minal ibarat alladhi qad qara'tuha fi aqdi salam la yajuz li anna ra'sal mal wajib ay yusallam fi majlisil aqdi. Wa amma yustarat idza yastaritu al muslim fi bi idofa au bi ziyada as-saman li annahu qad aslama fi waqtin asyra fahuwa yukhalif bi al-aqd fahuwa la yajuz indi ya Faiz. Mungkin hunaka ra'yun akhar min asdiqa. Tafadhal. Nah, wa syukran jazilan ya sahibal maqal. طيب بالنسبة للسؤال الأول يعني قد أجابه، فإذا كان البضاعة بصورة اللحم فهذا لا يعتبر حيوان، لأن الحيوان هو ما زال حيا، وأما اللحوم هي لا يسمى حيوان. فالحيوان يعني مثل البقر والغنم
والدجاج هذا الحيوان. إذا كان واحد يريد أن يشتري حيوان معناه يعني شيء حي، وأما اللحم مرة أخرى هي ليس الحيوان، وهو نوع من المقتات. مقتات يعني الأشياء التي تؤكل أو الذي يقتات، ده من المقتات. وتعرفون بأن اللحوم طريقة بيعها يعني بالمكيلات، أو هي داخلة من ضمن المكيلات أو موزونات، ويجوز السلم فيه. يعني طبعا يبين نوعه ماذا يريد من اللحم، هل لحم الدجاج أو لحم الغنم أو لحم البقر أو لحم ماذا لحم الجاموس وما أشبه ذلك. فهذا يبين نوعه. ثم كذلك مقداره، هل يشتري كيلو واحد من اللحوم أو كيلوين أو ثلاثة مكيلات أو ثلاث كيلوات، أو يعني في مقدار معلوم وجنس معلوم وكذلك في سعر معلوم، هذا يجوز. ثم ثانيا بالنسبة كيف إذا كان تسليم البضاعة أسرع مما يكون. فبالنسبة لتسليم البضاعة أسرع من وقت اتفق فيه فهذا جائز، ولكن بالنسبة مع طلب الثمن فهذا لا يجوز. لماذا؟ لأن العقد باتا كما بينا في المقالة، من شروط بيع السلام لابد أن يكون العقد باتا بمعنى تماما أو كاملا، يعني انتهى العقد بحيث قد دفع رب السلام سعر أو ثمن هذا البضاعة الذي سلم فيه أو الذي أسلم فيه، وقد سلم رأس المال، فتم العقد وليس فيه زيادة وما أشبه ذلك. فطلب الزيادة فهذا يعتبر من الشروط، مثل زيادة في غير ما اتفق عليه، فهذا لا يجوز. ولكن بالنسبة ل مثلا حصول أو ماذا وصول البضاعة في أسرع من الوقت، مثلا العقد سيأتي مثل ما شهدنا اليوم، مثلا نحن نشتري أونلاين وندفع في معجلا، ثم يقول البائع أو توكوبيديا يعني تقريبا وصول هذه البضاعة في تاريخ 6 إلى 7. فهذه يعني ماذا الأجل، قد يكون هذه البضاعة تأتي في تاريخ 6 أو قد تأتي في تاريخ 8، ولكن قد حصل هناك، قد يقع أو قد حصلت حادثة متأخرة، فهذه طبعا من الأشياء الذي يجوز للرب السلام كومبلين ماذا الادعاء، يجوز المطالبة فيه إذا خرج عن الاتفاق، ويجوز إبطال هذا العقد إذا حصل ما خرج عن الاتفاق، إلا إذا رضي رب السلام وكذلك رضي المسلم إليه، مثلا وصول هذه البضاعة في أسرع وقت قبل وقت الذي اتفق عليه. ولكن كونه يريد إضافة أو زيادة من السعر فهذا خارج عن الاتفاقية وهذا غير جائز. طيب في سؤال آخر يا إخوة موجود؟ مداخلة أخرى؟ أنتم موجودون يا إخوة؟ موجود أستاذ. موجود أستاذ. موجود يا أستاذ. خشيت فقط هذه الأسماء الموجودة في الشاشة وأنتم ما أدري أين كنتم الآن، أو تنامون أو تتجولون. طيب على كل حال أنتم يعني لابد أن تنوي نية صحيحة يا إخوة في ماذا في هذه الدراسة، وإن كنا في عالم الفضاء فلا نعرف أين أنتم الآن،
walakin hawilu an tutabi'u hadhihi ad-dirasah ahsan ma yakun. Li'annana huna yani ماذا ندرس ونطلب العلم طلب العلم. طيب فضل لمن عنده مداخلات أو سؤال حول السلام، أو إذا كان هذا الباب يعني كان واضحا نكتفي بهذا القدر. والمهم أنتم تصورتم ما هي بيع السلام وما هي الاختلافات بين العلماء في هذه القضية، خاصة مثلا هناك السؤال هل كل الأعيان هل يجوز أو هل جميع المال يمكن عقد السلم فيه أم هناك أنواع من الأموال الذي يجوز فيه السلم. فإذا جاء مثل هذا السؤال فأنتم تبينون هناك الأموال الذي يجوز فيه السلام وما لا يجوز فيه السلام مع الاختلاف العلماء في ذلك. بغض النظر عن مثلا أنتم عندما وجدتم المعلومات في هذا الكتاب فقد ذكر بعض الأمثلة من أنواع الأموال التي لا يجوز فيه السلام وما يجوز فيه، فأنتم ترجعون إلى ماذا؟ إلى الأركان والشروط في السلام. الأركان والشروط في السلام. فالمطلوب في السلام يا إخوة لابد أن يكون في كيل معلوم وفي وزن معلوم، أو إذا كان هذه البضاعة من المعدودات في عدد معلوم، ثم في ثمن معلوم وإلى أجل معلوم. ما دام هذا البيع هذا العقد يتوافر فيه هذه الشروط يجوز فيه. مثلا واحد يسأل عن هل يجوز مثلا أن نشتري حبات ماذا نقول مثلا لينكينج هذا لا يباع ماذا؟ هل يباع حبة أم يباع مكيلا؟ مثلا واحد قد يسأل هل يجوز ماذا بيع كلينكينج عن طريق سلام مثلا، لأنه يعني الحبات صغيرة، أو مثلا ماذا نقول في لغة بتاوي هذا جامبلان. فنحن ننظر إلى هذه الشروط يا إخوة، هذه الشروط. فالشروط يقول يعني أن يكون السلام في كيل معلوم أو في وزن معلوم أو في ماذا ثمن معلوم. فنحن ننظر هل هذه الأشياء أو هذه البضاعة يدخل من ضمن الموزونات أو من ضمن الماكيلات أو من ضمن المعدودات، أو يعني من أي طريقة يباع هذه البضاعة. وقد تكون البضاعة تباع عن طريق أكثر من الطرق، مثل semangka البطيخ أحيانا البائع يبيعه عن طريق العدديات، يعني سعر الحبة واحدة dijual bijian dijual apa satuan, satu buah semangka harganya sekian. Wa al-akharun yabi'una an tariqil madza al-mawzunat wal makilat. Jadi semangka ini dijual dengan cara kiloan, 1 kilonya sekian. Jadi boleh jadi satu buah semangka bisa saja harganya nilainya itu beratnya 2 kilo atau 3 kilo kalau dijual secara kiloan. Begitu juga ketika dijual secara satuan. Fa kaifa mithla hadhihi al-asya' wa nahnu na'ud ila syurut fi madza fi bai'i salam. Wa hunaka al-amwal alladhi yajuzu fihi as-salam fihi idza kanat hadhihi min al-ma'dudat wa idza kana fihi min al-mawzunat wal makilat. Wa qis ala hadhihi al-qadhiyah fi al-bida'at al-ukhra. Al-bida'at al-ukhra. Hatta wa in kanat al-as'ilah خارج أو غير موجودة في الكتاب، ولكن أنتم عندما ترجعون إلى الشروط والأركان وأنتم تفهمونها فأنتم تستطيع أن تحلل هذه القضية بهذه النظرية. Jadi semuanya itu bisa dikembalikan dengan teori yang ada ini ya, rukun dan syaratnya. Meskipun mungkin nanti pertanyaannya itu tidak ada dalam buku,
Tapi antum semuanya bisa melihat dari sisi sah dan tidaknya jual beli salam itu. Misalnya pertanyaan aneh-aneh ya. Jual beli kacang ya. Kacang bijian atau kacang masih ada kulitnya dan seterusnya. Ya tinggal kembalikan saja. Dia dijual secara kiloan atau dijual secara bijian dan seterusnya. Gitu ya. Jadi kembalikan semuanya kepada teori yang ada, rukun dan syaratnya, definisinya. Selama barang tersebut atau harta tersebut bisa dijual secara kadar yang jelas, harga yang jelas, waktu yang jelas, barangnya juga ada di pasaran, orang sudah tahu barang itu ada, gitu ya. Maka itu boleh untuk dijual secara sah. Baik. Mafhum ya ikhwah? Insyaallah هذا الموضوع يعني نفهمها وإن شاء الله سهل عليكم أن تفهموه في هذه القضية ونشكر لمجموعة العاشرة على هذا التقديم ونشكر لجميع الإخوة على الاهتمام ونراكم إن شاء الله في الأسبوع القادم مع موضوع جديد وهو الكفالة لم أخطأ الكفالة والكفالة هذا مباحثها كثيرة فأنتم مجموعة 11 من واجباتكم أن ترتبوها وتنظموها وطبعا لا تنقل هذه العبارات الموجودة في الكتاب تنقلها في الPPT وتقرأ ماذا في كل حرف طبعا هذا سوف يستغرق وقتا طويلا وإنما أنتم تقرؤونها وتفهمونها وتعبرونها في PPT بعبارات المختصرة ومفهومة ومشتملة على المعلومات المطلوبة في هذا الباب. هذا ومرة أخرى نشكركم جميعا على الاهتمام. فإن لم يكن هناك أي سؤال نكتفي بهذا القدر ونراكم إن شاء الله في أسبوع القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.